Nah, ini tuh ayam ekor lidiku yang usianya udah 7 bulan. Sekarang saatnya untuk dimandikan ya teman-teman, karena udah terlalu lama di dalam box. Jadi ayam ini hari ini aku mandikan untuk pertama kalinya. Mungkin dia udah gerah banget ya di dalam box. Setelah umurnya udah 7 bulan, ayamnya aku mandiin untuk yang pertama kalinya. Mandinya tipis-tipis aja ya teman-teman, jangan terlalu basah. Lagian dia ini ketakutan tuh, kaget pertama sekali mandi. Ini namanya ayam belorok madu ya teman-teman, karena kaki dan paruhnya berwarna kuning. Nanti setelah dimandiin tipis-tipis baru deh dijemur, biar hewannya juga, agar ayamnya terasa sehat, tidak bosan di dalam box terus. Dan sesekali nanti dia akan kita umur ya teman-teman, agar kakinya tidak kaku. Nah tuh kan dia kaget mau lari setelah dimandiin. Tuh kan ganteng kan teman-teman setelah mandi.